Таатта улууһугар өссө 2019 сыллаахха Олоҥхолоох айан диэн бырайыагы саҕалаабыттара. Бу иитинэн Таатта Дьокуускай хайысханан дьону таһар массыыналарга айан былаһын тухары Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону холбоон истии эйгэтэ кэҥииригэр болҕомтону туһаайбыттара. Бырайыак салгыытын туһунан кэлэр сюжетка. Таатта Бокутуҥҥа талбааланан үөскээбит Олоҥхо эйгэтэ тэнийдэр ханнык диэн кэскиллээх хамсааһыннары иилиир норуот айымньытын дьиэтин көҕүлээһининэн өссө икки сыллааҕыта сүрэхтэммит олоҥхолоох айаны салгыыр этиини ыраах аартыктарга туруунар тимир көлө боотурдара үөрүүнэн ылыммыттар. Кинилэри уһун киэҥ айаҥҥа Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо байҕал уутун курдук бараммат баай тыла-өһө, мааны ырыата-тойуга саарата дьэгдьитиэҕэ. Ньургун Боотур олоҥхотун уонна Таатта үһүйээннэрэ, Таатта ырыаһыттарын ырыалара уонна дьэ кэпсээннэр игиннэр барыта манна киирдилэр. Бу манныгы хоро биһи бу ыраах айаҥҥа айанныы сылдьан истэрбитигэр утары баран диэбит курдук уоннаттан киһи эстраднай ырыаттан иһин киһи наһаа өр иһиттэххиттэн киһи сылайар. Ону бу олоҥхону холбооммут хаҥа сүүрээн диэбит курдук буолар. Бу түгэҥҥэ анаан түмсүү хас биирдиилэригэр Ньургун Боотур бэлиэлээх уонна Аартыкка айаҥҥа сыһыаннаах олоҥхо алгыс тыллара арыаллаах футболкалары үлэспиттэр. Чахчыта да маннык арчылаах, араҥаччылаах тыл баайынан туолбут эйгэлээх айанныыр, суолга мэһэй-таһай, очур-чочур суох буолуоҕар бигэ санааны үөскэтэр. Олоҥхоҕо сахабыт норуотун итэҕэлэ, тылын баайа сүмэтэ, культурата барыта сылдьар буоллаа дии. Ол иһин бу хас биирдии истээччи бу суоппардарбытын да ылан көрүөххэйин, кини бэйэтин эйгэтин дьоно, дьиэ кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ эмиэ истиэхтэрэ уонна бу олоҥхо тылыгар чугаһыахтара дии саныыбын. Бу курдук айыы тыл араҥаччылаах, ийэ тыл эргимтэлээх, төрүт тыл төлкөлөөх олоҥхо эйгэтэ сир-сир аайы ситэн, сириэдийэн, кэҥээн, тэнийэн эрэ истин. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.